Sam 141. Nitaklam thumna. David la. Toupa, ka hon sam hi, ka kiangah hong pai meng inla, ka hon sap in, ka aw ah bil na doh in. Ka thumna gimnamtui bangin ka ma ah hihkhiakin om henla, ka khut zak nitaklam kithoihna bangin om hen. Toupa aw, ka kam bul ah vengmi tusak inla, ka muk kongkhak vengin. Gilou salou thil hihkhial mite hih bangin thil hoihlou lam ah ka lungtang kiheisak kenla, a nek limte uh hon nesak ken. Mi diktatin hon sat hen, mi gitna ahi ding, hon taihilh hen, thau manpha ahi dinga. Mi gilou salouin ka lutang thaunilh ngei kei hen, a nasep giloute huain ka thum gige hi. Amau mohpaih dingte kiangah piakkhiak ahih chiangun Toupa thu a dik chih a thei ding uh. Min lei a leh a, a hihzan bangin a guhte uh hangongah thehdalhin om hen, om ding. Toupa Pathian aw, ka mitin nang lam a en naka, nangmah ah ka muanna ka nga a, ka hinna vuaktangin nusia ken. Ka awkna dinga tha a thang kam lak uah hon humin, thil hihkhialte thang lakah kei ka suakta dinga, mi gilou salou amau len ah a awk uhen.